Ирон бӕгӕныйы хорзы кой дардыл хъуыст у. Абон алы ирон хистӕр дӕр бахсиды ирон бӕгӕны, арӕхдӕр цинаг ӕмӕ дзуары бонты рӕстӕджы. Нӕ бон алӕвӕрды дзырд цӕудзӕнис, ирон бӕгӕны куыд арӕзтой, ууыл. Ирон адӕмы кадджындӕр нуазинаг, фыдӕлтӕй фӕстӕмӕ стыр аргъ кӕмӕн кӕнӕм, уый нӕ ирон бӕгӕны. Иры нӕ историйы фыццаг ратӕдзӕнтыл мах нымайӕм Нарты. Сӕ фӕзындыл 3000 азӕй къаддӕр нӕ цӕуы. Мӕ 3000 азы размӕ нӕ адӕм цӕмӕй цардысты, сӕ зонд се гъдӕутты, сӕ хӕринаг цы уыди, сӕ нуазинаг цы уыди, уый кӕй хъӕубоны бон махӕн махӕн цымыдисаг у. Бӕгӕны кӕй хъӕуы йӕ рӕстӕджы арӕзтой хъӕбӕр хорӕй. Уыцы хъӕбӕр хор задис ӕрмӕстдӕр хӕхты. Кӕй зӕгъын хъӕуы, быдыртӕ зайы, фӕлӕ хӕхтӕн ӕндӕр ницы задис, уымӕн ӕмӕ хъӕбӕр хор тагъд цӕттӕ кодта. Мӕ хъыгагӕн, бирӕ хатт-иу сын ӕй уазӕлттӕ ӕрыййӕфтой мӕ-иу бацыдис. Уый тыхджын рӕсугъдӕй ӕвдисы Дзесты Куыдзӕг йӕ радзырд Хурхӕссӕг-ы. Адӕм ӕхсӕв-бонмӕ ӕхсӕв-бонӕн куыд кодтой, куы ныйирда мӕнӕ хуымтӕ куы басийой. Мӕ уый кӕсгӕ, уыдон тӕригъӕдӕй зӕхх скъуыдтӕ кӕны, уымӕн ӕмӕ сӕ хуымы гӕппӕлтӕй стыр ныфсытӕ вӕрдтой, кӕддӕриддӕр сӕхицӕн сӕхицӕн зымӕгмӕ. Сӕ къух ӕндӕр ницы уыдис. Фӕстӕдӕр арох кӕнын куы райдыдтой, уый дӕр уымӕй райдыдтой, хъӕбӕр хурӕй ноджыдӕр ӕзӕн, уымӕн ма хӕхбӕсты цы хуымы гӕппӕлтӕ сӕм уыди, уым хъӕбӕр хур задис. Кӕй хъӕбыдыр бӕрзой, фӕлӕ хӕхтӕн ӕндӕр ницы задис, уымӕн ӕмӕ тагъд цӕттӕ кодта. Мӕ хъыгагӕн, бирӕ хатт-иу сын ӕй уазӕлттӕ ӕрыййӕфтой мӕ-иу бацыдис. Кӕй зӕгъын хъӕуы, задӕн йӕ адджындзинад фылдӕр у, Фӕлӕ йӕ фӕрсудзын мӕ йӕ рауадзын та зындӕр у, адджинаг дзы бирӕ кӕй и, уый тыххӕй. Бӕгӕн аразынц абоны бон нартхорӕй дӕр, фӕлӕ уый рацӕуы урс, мӕ урс бӕгӕны ирон адӕммӕ нымады нӕ уыди. Мӕ цӕмӕй сау уыдаид, уый тыххӕй нартхоры ссад басыгътой, мӕ иу хӕусы сыгъдон ныккодтой. Фӕлӕ уӕддӕр уый хӕусад лӕвӕрдта мӕ уыцы бӕгӕны нӕ уыдис. Ӕз ахӕм ирон адӕймаджы, ӕвӕццӕгӕн, нӕ зонын кӕнӕ нӕ уыдзӕни, кӕцы нӕ зоны зад цы у, уый. Задӕн-иу равзӕрстой, кӕй зӕгъын хъӕуы. Хъӕбӕр хур бахсӕстой иуӕй, уыди сын сыхырна, мӕхӕуи руаджы йын йӕ мӕгуырӕуттӕ ӕвзӕрстой, уыцы мӕгуырӕуттӕ иронау хуыйнынц абоны бон дӕр цъӕмӕлтӕ. Мӕ иннӕ хъӕрмустоны баудӕстой. Уыдис сын бӕгӕны фыцынӕн, бӕгӕны уадзынӕн сӕрмагонд арынг. Уыцы арынгтӕ цалдӕргъуыз уыдысты, кӕрӕдзимӕ ввахс уыдысты. Хъуыди йын стыр хъӕд, уыцы хъӕдйӕстӕ улафастой, стӕй йӕ къахтой. Цӕмӕй йӕ къахтой, уый фӕрӕтӕнгӕс уыди, фӕлӕ йӕ арӕзт иннӕрдӕм уыдис, хуынди тазин. Уымӕй къахтой псулы хсӕн арынгтӕ дӕр, хыссӕгӕнӕн арынгтӕ дӕр ӕмӕ бӕгӕны уадзӕн арынгтӕ дӕр. Бӕгӕны фыхтой, кӕй зӕгъын хъӕуы, дзуарбонтӕм ӕмӕ циндзинад чи арӕзта, куывд кӕнӕ чындзӕхсӕв, уыцы бонты. Стыр сойнаг уыди уӕле бочитӕй, никуы Амӕй дыууӕйӕ цыди. Алы козӕн Насон гизӕры талынгтӕм уымылысты. Абауи ӕрволӕй раппӕрсус. Эсте фӕстӕмӕнеккӕ, эсте хес хумӕллӕгинӕ, хисӕн, эсте хъомӕ райса, эсте хъомӕн дӕр рдӕрай. Мӕ бирӕ ракӕбокатӕ уыди тынг, фӕлӕ Зоры тыххӕй уыди ме мох ничӕмӕн нӕ дардтон, хӕсджын стӕм ме хъуымӕ лӕггад кӕнӕм. Дӕр розгӕ дӕр муккӕ дӕр ӕфсӕдтӕ уымӕ. Нехӕдӕг сӕ розан зодне розан бегер. Инчиндӕхсӕв кӕнун нӕ шинжинати. Нессе роздӕхӕдӕг. Уорӕстуй нӕма стырӕгты бӕгӕны мохмӕ мӕхи рӕстӕджы мӕхӕдӕг суыдтон ӕви Хофтӕ уосӕгтӕ уыдысты. Мӕнӕн жоры бунтӕ ис мохмӕ сӕ хорзӕх уӕд. Мӕ иу зуары бон у давджытӕ, нӕуӕле къуырфы зуарӕй хонӕм ма стыр ӕртыгой бонты-иу фӕбадтысты. Мӕ хауи рӕстӕг мо рӕстой, мӕ зӕронд лӕг то рӕстой, хаусы стыр огтӕ, ӕрхуы огтӕ уыдысты. Мӕ сын хъустӕ уыди, хъил кӕм окӕной, кӕнӕ цепауи. Мӕ иу раздӕр дзырдтой, ауындзгӕ сӕ кодтой, фӕлӕ сӕ мӕ рӕстӕджы иу цъери хъилы хуызӕн хъилтӕ кодтой. Къуызлатӕ гунцой ӕмӕ иу саудоны рсауыгътой. Мӕ иу саморд кодтой хаусы бӕгӕнымӕ, фысын афоны ну. Мӕ иу ӕй хауын фӕфыхтой. Мӕ фысгӕ та иу сахатмӕ, дыууӕ сахатмӕ кодтой, фӕлӕ суткӕтӕ. Мӕ мах къаннӕг лӕппутӕ уыдыстӕм, мӕнӕ суг хӕссын кодтой, мӕ иу нӕппӕлыдысты, мӕ махмӕ дӕр шино касти. Ма-иу сӕм арт кодтам, нӕхъӕн дыгай суткъаты хсӕв дӕр-иу нал хуыссыдысты сывӕллӕттӕ дӕр. Зӕронд лӕгтӕ арӕзтой. Барстой къухӕй, аг-иу сас ныффыхтай. Иу уыдисны, фондз къухы бирӕ фылдӕр хъӕуы. Стӕй ӕй хаусы арынгы ныккодтой. Ну, йӕ бӕзджын кӕд уыдаид, фылдӕр-фылдӕр-иу ӕртӕ къухмӕ хъарм бамбӕрзтой. Мӕ иу рӕстӕггай Тӕвддон къухы кӕнгӕй бапырх кодтой, цӕмӕй нӕмыг уымӕл кӕна ӕмӕ разайа. Стӕй куыд зади, афтӕ та йедӕй бӕрӕг кодтой, ӕнгуылдз ӕртъыссынӕй. Мӕ афтӕ разади, мӕ ӕнгуылдз нытъыссын нал куымдта. Йӕ риу уӕ базыдтой, гъеныр цӕттӕ у уый. Мӕ къухӕй мӕнӕ къуымбил куыд ӕхсынай, афтӕ ӕхсыдтой, ӕмӕ-иу ӕсцӕттӕ кодтой. Арӕх уыдис афтӕ. Мӕ зад хурмӕ устӕй дзырдтой, мӕ зад хус кӕнынмӕ. Хус ӕй уымӕн кодтой, ӕмӕ хъӕуы куыройыл ссын. Ерусы куырой ссад, Казаны хъӕу зады ссад у. Мӕ уыцы зады ссад сӕйраджыдӕр уыди бӕгӕныйӕн. Ерусы задынтӕ уыдысты мӕн абоны дзулгӕндтӕ куыд ракӕнай, ахӕмтӕ. Ӕмӕ уыди тынг адджын. Бӕгӕны фысын бирӕ уарзы. Мӕ уымӕн уыдис агтӕ. Мӕ уыцы агтӕ алы хӕдзары нӕ уыдысты. Алы хӕдзарӕн йӕ бон нӕ уыди мӕ аг балхӕдтай. Уыцы агтӕ алыгъуызӕттӕ уыдысты. Иутӕ дзы цӕнгӕтӕй уыдысты, чугун кӕй хонӕм, уый. Ӕмӕ уый бӕгӕныйӕн мӕгуыраудӕр хуыдтой цӕмӕдӕр гӕсгӕ. Фӕлӕ бӕгӕны фылдӕр фыхтой, сӕ къух сӕ куыд амыдта, уымӕ гӕсгӕ цуайнӕгты. Мӕ уыцы цуайнӕгтӕ та уыдысты ӕрхуыйӕ. Иры уыцы ӕрхуӕгтӕ алыгъуызӕттӕ уыдысты. Иннӕрӕтты нӕ зонын, махмӕ уыцы агты ӕрхуӕгты хуыдтой хъусджынӕгтӕ. Ир сӕ хъусджын цӕмӕ хуыдтой? Сӕ кӕрӕттӕ уыди сӕгтӕ, мӕ сылысхӕц хӕрдмӕ хъил сатысмӕ дыууӕ лӕгӕйӕ йедзагӕй тӕвдӕй райсдзысты суанцъӕ. Ныр ма ӕз хъуыды кӕнын, дзуары бонтӕм куы цӕттӕ кодтам, мӕ уыцы дзуары бонмӕ та алы цъалагоймаджы хӕдзары дӕр бӕгӕны уыдис, уӕд-иу нӕхъӕн къуыри сугласӕн кодтам. Зӕй нӕ хӕдзары йӕфтон, уыцаг мӕнзӕрстой райсом ӕхсӕв цъӕхӕй суанг изӕрмӕ. Дала-иу кӕйонг ныффыхти мӕ та-иу ногӕй дон ныккодтой. Куыд фесӕфт йӕ хъӕуы стауынц ӕмӕ йӕ быныл ма судза, йӕ быныл ма ныххӕца. Лӕгӕй выгӕны, тӕвд у, фӕлӕ йын куыси фадат дӕтты, уый хъӕдын уымӕ нӕ судзы, ме хаусы тӕскъмӕ вгӕны ӕмӕ тӕскъӕй лӕдӕрсы. Кӕдӕм рацыди, уый йӕ фыццаг у ӕмӕ уый хуыйны мырӕг. Уырдӕм ницуал ӕфтауынц, йӕхӕдӕг у сыгъдӕг. Хъуамӕ хуымӕллӕг уыцы мырӕгыл ныккӕной. Хуымӕллӕгимӕ хъуамӕ сфыцо. Хуымӕллӕг дӕр бирӕ фысымӕй йедрайса Хуымӕллӕг хӕумӕ от кӕны, фӕфыхти мӕ над радта. Ин бирӕ куы ныккӕнай, уӕд мастгонд у. Тынг маст вӕййы дӕр алчи нӕ фӕнуазы. Фӕлӕ средний хъуамӕ фенай, кӕд средний уый, уӕд ӕй ныууосвӕдысан ӕстӕхизӕн. Зыдтой, ведрагай мырӕг цал ведра у, ӕмӕ цал Сасиры дзаг бахъӕудзӕни. Сасиры ссад кӕм ӕлвӕрстой, хуымӕллӕг каумӕй кодтой. Гыццыл ма хъӕрмуст куыд и, афтӕмӕй-иу ӕм бафтыдтой цырв. Ерысы цырв та цы уыди? Ацы бӕгӕны куы сцӕттӕ уа, уӕд уыцы хуымӕллӕг ӕрма йӕ хуылфи. Ӕмӕ куыд исыс, мӕ фынгтӕм куыд ӕрвитыс, Афтӕ йӕ кӕнынц фӕрсудзгӕ ӕмӕ уый та фӕрсыгътой сасирӕй. Там ма иу хуыз банысан кӕнинаг. Бӕгӕныйы арӕзтой дыууӕ хуызы. Уымӕн ӕмӕ фаг зад Фаг хуымӕллӕг куы ныккӕной, уӕд расыг кӕны. Мӕнмӕ гӕсгӕ бӕгӕны куы фыхтой, мырӕг куы фыхтой, уӕд-иу ӕй ахицӕн кодтой. Мӕ-иу дзы иуагыл ныккодтой цъусдӕр хуымӕллӕг, иннӕ фылдӕр. Цъусдӕр ныккодтой сылгоймӕгты тыххӕй, цӕмӕй дзы сылгоймӕгтӕ баназой.